Ơ adơi amai ayŏng, hrơi anai hrơi năm tŏ tui amăng hrơi Khua tal 12. Ƀing ta hmư̆ črăn hiăp tui ơi Matthêô črăn 8, glông 5 truh pơ 17. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Tơlơi Klă Hmư̆ Brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Lơm Yêsu Khua mŭt amăng kơđông Kapharnaum, hmâo sa čô tơhan nao pơ Ñu, kwưh rơkâo: Ơ Khua, ñu tơm kâo rơwen rơwư ruă kơtang, dŏ đih krŏn amăng sang. Yêsu Khua laĭ: Kâo nao pơsuaih ñu. Khua tơhan laĭ glaĭ: Ơ Khua, kâo ƀu gôp ôh sơkă Ih amăng sang kâo. Samơ̆ tŭ kơ Ih pơhiăp ha boh đôč, anŭn ñu tơm kâo amra suaih. Kơyuadah kâo anai tui kơ dŏ gah rơgŭp arăng mơ̆n, samơ̆ kâo hmâo tơhan. Hăng kâo laĭ kơ pô anai nao bĕ, ñu nao. Laĭ kơ pô anŭn rai bĕ, ñu rai. Ñu laĭ kơ hlŭn ngă bĕ, ñu ngă. Mơ̆ng anŭn Yêsu Khua lăng hling hăng laĭ kơ ƀing pô tui Ñu: Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, Kâo aka ƀu ƀuh ôh sa čô pô hmâo pran đaŏ gưt prŏng tui anŭn amăng Israel. Kâo laĭ kơ ƀing gih, sĭt lu mơnuih rai mơ̆ng yŭ mơ̆ng ngŏ ƀơ̆ng huă hăng Abraham, Isaak, tŏm Yakôb amăng dêh čar pơtao Adai. Lơm anŭn ƀing ană dêh čar pơtao Adai arăng amra dlŏm pơ gah rơngiao amăng kơnăm mơmŏt. Ƀơi anŭn gơñu amra čŏk hia kĕ tơgơi. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ pô khua tơhan: Nao bĕ ih, jing bĕ kơ ih tui ih đaŏ gưt laih. Lơm mông anŭn ding kơna ñu suaih yơh. Yêsu Khua nao pơ sang Pêtrô, ƀuh tơhmua ñu glăk duăm ruă dŏ đih. Yêsu Khua tač djơ̆ tơngan ñu, tlaih duăm ruă mơtam. Yă anŭn tơgŭ hăng pơwih brơi kơ Yêsu Khua. Tơ tlam arăng ba rai lu pô yang ngă, Yêsu Khua pơđuaĭ yang sat hăng ha boh hiăp đôč, hăng pơsuaih abih ƀing pô duăm ruă. Đah mơ̆ pơgiŏng tui tơlơi Isaia pô ba hiăp Adai laĭ laih: Ñu tŭ mă laih dŭm tơlơi ƀing ta djuh djuăm, Ñu glăm ba laih dŭm tơlơi ƀing ta duăm ruă. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, sĭt mơ̆ng mông anai, hrơi anai, hrơi năm, ƀing ta hmư̆ tui ơi Matthêô. Ñu mơ̆ čih ruai glaĭ kơ Yêsu Khua mơ̆ng đưm dih 2000 thŭn laih. Tơ anai Yêsu Khua ñu mơ̆ kơdrưh mơyang, ngă lu tơlơi hling hlang amăng ană plơi pla, ană ƀôn lan. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu pơƀuh hăng pơtlaih brơi kơ pô anai. Anŭn sĭt pô khua tơhan anai ñu mơ̆ ană tơdăm dŏ ruă đih pơ sang ƀu dưi thâo tlaih suaih tah. Anŭn ñu mơ̆ hăng Yêsu Khua dưi pơtlaih, dưi pơsuaih tơlơi djuh djuăm duăm ruă djŏp mơta răm nong. Samơ̆ ñu mơ̆ pran jua đaŏ gưt, hăng thâo krăn glaĭ kơ ñu pô, pô mơnuih soh sat. Ñu thâo krăn glaĭ kơ ñu pô mơnuih tơdu rơmơ̆n amăng tơlơi hơdip ñu. Anŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua, ñu laĭ: Ơ Khua, kâo ƀu gôp ôh sơkă Ih mŭt amăng sang kâo, samơ̆ Ih pơhiăp ha boh đôč, ñu tơm kâo suaih yơh. Anŭn ñu krăn, ñu thâo, ñu ƀu gôp ôh Yêsu Khua. Anŭn sơkă Yêsu Khua amăng sang ñu, yua dah kơ ñu krăn kơ ñu mơ̆, ñu pô mơnuih lu tơngă soh sat, ngă răm ƀăm, ngă djah djăp, anŭn ñu laĭ, ñu rơkâo Yêsu Khua. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ kơ kâo ƀu ƀuh ôh amăng ană Israel anai mơ̆ pô pran, mơ̆ pran jua đaŏ gưt tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta, adơi amai ayŏng, ta, sĭt ta mơnuih ta, ta yơh mơnuih soh sat, mơnuih djah djăp ata atan. Samơ̆ tơdah ƀing ta dưi păt glaĭ, thâo plŏk glaĭ kơ Khua Yang Adai. Sĭt yơh Khua Yang Adai ñu mơ̆ lui ta, ñu mơ̆ prơh lui ta amăng tơlơi tơnap tơnong, amăng tơlơi ruă kă, amăng tơlơi djah djăp ata atan. Ñu brơi kơ ta, ñu kiăng kơ ta, anai ngă ta dưi rơkâo, ta dưi kwưh đĭ mơ̆ng ñu. Djŏp ta răm nong ta či kơ rơkâo kwưh đĭ mơ̆ng Khua Yang, hăng pơtlaih brơi kơ ƀing ta, tơdah ta hmâo pran jua thâo đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, ta thâo tơkê kơnang ƀơi ñu, Hăng rĭm hrơi rĭm mông lơ̆m ta hmâo tơlơi tơnap tơnong, ta bưp tơlơi tơnap rơwĕ kă tơnap tap djŏp ta răm nong, laih ta tơkeng kơnang mơ̆ng Khua Yang yơh. Yêsu Khua yơh pô pơklaih hăng pô pơsuaih. Anŭn ñu laĭ amăng anŏ črăn 17 anai ñu laĭ. Ñu tŭ mă laih tơlơi djuh djuam ñu, ñu glăm pơ laih tơm tơlơi tơm ruă. Anai yơh tơm ai tơyang ƀing ta, Yêsu Khua ñu kih pơh pơ laih. Ñu djai ñu pô ƀơi kơyâo bơrkal ñu glăm pơ laih djŏp ta răm nong tơlơi ruă kă ñu, tơlơi ruă kă ƀing ta, tơlơi soh sat ƀing ta. Đah mơ̆ djai ñu pô ƀơi kơyâo bơrkal čang kơ pơklaih abih bang ană mơnuih ƀing ta. Anai rơkâo ƀing ta tŏ tui mơ̆n amăng hiăp anai čang ƀing ta ngă gơ̆ng kơ abih bang ƀing ană mơnuih ta, ană khul ta. Rơkâo Mĕ Maria, Ama Mơyang Yôsep hăng abih khul mơyang ih, iâu laĭ pơgŭm pơrơmơ̆n kơ ƀing ană khul mơi, wơ̆t kơ kâo pô čang kơ ngă gơ̆ng mơ̆n ƀơi abih bang ană ƀôn lan, ană khul, ană plơi pla. Wơ̆t kơ ƀing ƀut ƀôn, djŏp ta răm nong tơlơi hơdip ƀing ană mơnuih mơi čang ƀing mơi thâo ngă tui. Amen.